Nigo bwairire marogoba nenyomba nebicha yago, Ongosega-sega ngwechanda, nki kiabete nyomba minto? Nigo tore bosa mwanyabanto, ntori goisaneka binto, Egacha goikera okang'anya, bosoku baba nobororo. Tiga twagache minto baba, amatemwa namange tweteire amo. Twerende nense omwanchi one, amang'ana y'abanto tweteria are. Neitiria yare nakorete asore, nasomire amange ntaroche asore. Narerire sana nainwe yatamire, namanyire binge biarenge asore. Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere, nyabere, onyabere, Baba onyabere, onyabere. Tosibetwe na tata ase amarwa aito, inchera chimbe nchire ebigocha, amarwa ayanche biansamire, chisabu chimbe. Orengererie, bono tiga ndarakoborie buya buya, aba abasacha mbarenge obwate? Aa gose naye bieka. Aye toto, ekero rende inche bieka ninche nakoborie riswali tokonyara kong'iraneria? Naye bieka ore, nigo nkorengereria ase eng'encho konya twabangire na aunty. I'm warning you, eye ne red card omanyete eye iga. Aa machwati agokwana igo, konya Bono twabangire. oche, nore ekiara buna kegosiema, eye ne red card ere aa. Ebinto bono iga bire osa ase ebirengererio biago naende ngokoa mbibere. Ai toimokie echwara eywo, ogende ase inyokomoke, for good, na inche naye next. Gose, oimokie echwara eye yago, nkobwate okoboko ng'ora, togende mpaka esaiga eria gwantebeti nkaagacha, tochake obogima. Torare enchara. Toboke ntoboka, onye ntogokwa nonya negwiri eriku buna abande bakoriga, totindekwe nonya namokwanyigure. Nakoigure lakini konya ase eng'encho machwari twabangire na aunty tiga ng'ike ororo Ehe. mbere rero. Aunty oyo mwache kobanga rero saa ngapi? Ah, ma, rero na mambi. We wacha, Mambi wacha, ende obo- mnya obo- gocha, okoburukania ose ore. mambi ende ngocha nde. Yancha ama nkomburukania ore gaki. Gose ma rero na mambia rioka, ah, aki my love lower your temper naye tokona koba gose Kora iga. nagotebia mambia na rero. Kora iga, tiga ng'ende. But the two conditions echi ngokoa chire very clear. One, onye ntokogenda naye ka, minto mwane ase esaiga eria, forget about me. Gokogenda ase aunty oyio ago, tong'akera simi, ninkwa, don't come. Come Jeshi. Eh? Eh, omomura oyo ateba akorokwa Okioma. Mm. Ah, Ox. Ox. Omanyete ogokwanera igoro ya catering naende na feel ng'a mongwana oyo naende buna goasorwa are ndoche ng'a nabo ndamoe egasi. Eh? Because nachire korengereria sana Eh? naende nakwana nakorete engineering. Eh. Bono Yes. if you combine these two courses Eh? chibe amo Eh? nabo agotu Mm. don't worry. Mm. Egasi nkonyora ore naende ntagete ompromise ng'a nkochia ore koba omonto omuya. Inche bono ne nasa ase akare. Yes, yaani gogosoka korwa mwane, ogosoka buna omwana bw'omodosi. You understand that? Nonyigwete iga? Kogosoka korwa mwane ogosoka buna omwana bw'omodosi. Yes. Onye gokompromise ng'a nokore. Kwanza abwo ase catering omanyete nabeire gingosumbuka sana bwana, chindagera nkorosia. Endagera ninche? Yeah. Mura. Abwo nagotebi ng'a nekemero orache kogora, ekeng'ao menterani. Eh. Endagera, I worked Ng'iyo riote eri kwang'irete. Otakoinyora nago. Alkaida bono ng'a engaki bono yare korokwa. Ah, ah, Tigana noyo. Come Jeshi. Ah, eh? Monteberie how I work. Twakorire naye egasi engaki entambe. Oyo akorokwa Ken. Yes. Ken Big Tajiri. merchant. Hmm? Ken Tajiri twebe egasi are gokora okore amagoso una- unatolewa kazi. Yeah. Warorire? Ntaete ompromise ng'a you are going to be honest enchera eye okonya okonya kogacha gacha kabesa kwagacha ensemo eye, orende egasi eye Ken agochi gokoa because I'm going to recruit another person, tinkwegeneti mono lakini boss, moe egasi. Egasi namoete. Egasi moe, naende naye oirende, be honest. Agatabia aka kagokonya kobanga banga okobwate obo emipango mipango pango, pungusa mipango mingi fanya kazi. Endagera y'omwana koyatigarigwe, tiga gwata amagena, omwana abwenerete koegwa saa tisa, gwatire amagena four, kwarire, ogoturungani buna ekwerende, amagena pungusa. Alafu another thing, amabere y'omwana, tiga koria amabere, unaramba maziwa, okomena amabere tari kotigara. Another thing, egento gekorokwa endagera. Omogaka one anchete enyama, a fried stew, fried meat eh, bas moroserie endagera engiya naende kagorire ekiro tiga kobanyora ere equarter, kwarorire? Punguza uraji mwingi sawa sawa, fanya kazi kwa omzee na inche tiga ndore buna ng'a you know hii kazi itaki watu wa waoga eh. Waoga. Nataka ni recruit kijana, kuna kijana nilizungumza na yeye pale juu mahali Ntetacha ndigi ndore gose nimo recruit I look for another person. Nyasaye kayure ah, oigwekerero kiane aya gwetera rero mamiene nomonene omanyete Aya gwetera rero mamiene n'Omonene omanyete. Obogima bokwangwa na gochaywa, eh, gwandosirie ase ense eye. Gokora emeremo, emeremo emerito, yandosirie chikonda gokora botambe, chianga chiane chiagotire machanchabe. Yeso kayuri Omwana o Nyasae, ombwate okoboko, Bairi bantamire, basani bantamire, Natigaire nchibika, naye nagwitigaire, ah, oh, tata, tata, eh, tata. Aya goetera rero mamiene n'Omonene omanyete. Aya goetera rero mamiene n'Omonene omanyete. Obotaka bwachandire emechando yansongereire, bairi nabasani onde taiyo orankonya tata bandamire oh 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 oh. Karibu Nyanchama omwana one, karibu sana, karibu nagokire baba gokorora, nagokire omwana one naende karibu, karibu baba. Aiga nobwane bono, bono baba Nyanchama. Ingogotebia iga, karibu, yaani igo nyigwete omogoko omonene naende omogoko. Egento gekogera nkogoka ekero nakororire, nabo nkorora ng'a mama omino narora nonya taiyo. Inche bono iga iga noo bwono. Inche omanyete omong'ina sasoki, ki nakwanire egento, tikeri gochia inse, igo ngokwana egento kia obomaene, naende keria ngokorera amaete ng'a ninche nkore. Buna bono iga baba, ekero twarenge na mama omino nkoinyora. Tware koonia iga aria daraja, tobwate mara rero na amakunini tokoonia, rero twaonia chinchugu, rero twaonia ki, lakini ri nonya na amananasi twakaodire gose nkorwa korwa aitwe korwa aria ng'oina road, twareterwa twaonia, tore iga, tori na mama omino iga. Inche bono nkogotebia baba one iga, inche na omonto bwa ekanisa, na ekero onde ime ya ekanisa, ekanisa ere ime yane. Tinanya kong'ainereria. Ne ring'ana, inche nomonto nkobwata ring'ana ria Nyasaye, ne ring'ana nari ngotara nariro ri konde iga ande onsi ne ring'ana rire ime yane. Inche buna nde iga baba, aunty yao na omonto omuya, ebagoteba ng'a entakana eye tebwata buya, lakini bono buna gwachire aiga baba, okobera na abana bane, bwebwate buya, naye obioke, oche kobiokia enka eria yaino. Nonya kore omoiseke rero abaiseke nkoriti bare amari. Bono egento narende okotebia neke, noroche ekero omenyete obogima bwa ense eye, aiga ase gwachire, buna ondoche inde iga, inche omanyete tinkoeaka egekuba bosa, torochi mwana buna ere, torochi bwane igaa, bwona baba buna ande sasokie ngosasokia kera egento. Baba karibu bono, naende nare kogotebia iga, onye gekonyarekana gokobua ama noroche engaki twanchaine na mama omino, kwabwate emiaka ebere etato gogokina buna ogotiga orobere ninkoroche. Emiaka eria ogakina ogaika kwarenge gose enasari eye omanyete kare twa chinasari chiria chiarenge tari echi bachire gatato kane, onye obogima boria nakorocherete chitabia chiria chiago kwabwate, kwarenge akana akaya nanchete naende buna ore omorobu buna inche. Buna ore omoreu buna inche nachete nare gotebia mama omino, gaki otakore among'ana agenda kondarisia, lakini rende bono gwakorire ki? Gwachire, tari mang'ana mama omino ere nasirete, lakini rende bono karibu, inchuo iga iga tomenye naye, mobwatanane na abana bane, mobwatane iga. Asante nagokire ase okoning'arigania mwago iga. Mbuya mono baba one karibu. Gaki omanyete ekero mama na tata basirete, nigo naroche egesunte, nkarora buna ense yaerire. Lakini ase eng'encho bono kwang'ariganirie mwago iga iga, nimbwate ogosemeria na okwegena buna ninche komenya buya. Naende buna gwatebire aye nomonto o Nyasaye, obwate ring'ana, ring'ana rimenyete ime yago. Hey, mambo. Poa sana. Uh, waiter ameenda wapi? Mi sijui, sijamwona. Actually after ameniserve sijui ameenda aje. Okay, Yeah. ni kama nakujua. Oh, really? Yeah, ni kama nishaikuwa na mahali. Let me see. Ah, maybe, I don't know. Uh-huh. Hiyo ni poa. Unaitwa nani? Naitwa Tunaweza Joy. juana. Unaitwa Joy? It's okay, naitwa Joy. Okay. Mi naitwa Yeah. Kerebi. Oh. Jina nilipewa na shosho yangu but naitwa Tasha. Tasha. Yeah, I'm Tasha. Nice to meet you. Pleasure. Thank you. Oh, na nakaa mrembo. Asante. Nakaa mrembo pia. Asante. Haya, asante. Nyumba nebicha yago ongosegasega ngwechanda.